Nyob zoo peb haiv Hmoob nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj txhua tus uas saib los yog cov mloog. Lub sij hawm no kuv Hmoob Pom Kev thov caw nej txhua tus los koom nrog kuv. Hnub no yog hnub tim 12 lub 9 hli xyoo 2020. Vam hais tias nej txhua tus uas saib thiab cov mloog nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ua yam twg rau raws li nej lub siab xav. Yog li ntawd nej ua ke los nrog kuv peb ua ke mus saib ib co niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau lub zos Pham Luam uas kuv thaij rau nej pom ntawm no sab teb chaws ntawm no rau nej saib nej pom tau paub li no. Lub sij hawm no nplej tab tom siav siav thiab nplej twb daj daj dawb pwb paug li uas nej pom ntawm no lawm. Twb pib zaus lawm, yog yus muab tsis yeej yus neeg tsawg ces yus twb ua tsis yeej li. Es lub sij hawm no nyob rau peb sab teb chaws Nplog ntawm no sawv daws tab tom muab nplej zom zaws thiab ntais pob kws los mus muag twb tsis tau tu qab ces nplej twb siav daj vog li uas nej pom ntawm no lawm. Es kuv yuav coj peb nce ntawm no mus rau saum lub roob saum qaum roob saum no, kuv ib tug tij laug nyob rau nram lub zos Phoo Mab Nis nram no, nws tsev neeg thiab nws cov txiv hluas los yog niam hluas lawv kuj tuaj nrog nws ua thiab. Es kuv coj peb ua ke mus saib nws hlais nplej thiab seb hnub no nws ho tuaj coob npaum li cas thiab. Cov nplej uas nej pom ntawm no yog ib tug kwv tij Hmoob uas nyob rau lub zos Pham Luam sab nraum no lawv tuaj ua rau ntawm no. Ces lawv nyob ze ze ntawm daim teb no rau tom uas lawv lub zos ntawd ces yog mus kev taw li ntawm 10 tawm nas this xwb, ho caij tsheb ces ceev ces li 4 nas this los yog 3 nas this xwb ti nkaus tom lawv lub zos lawm. Es kuv yuav coj nej peb ua ke mus paub txog thiab pom hais tias hnub no lawv hlais nplej thiab sau nplej zoo li cas. Es lub sij hawm no ces tej nplej yeej siav siav kawg nkaus li lawm. Kwv tij Hmoob uas nyob rau lub teb chaws Nplog ntawm no ces feem coob sawv daws yeej ua noj ua haus, ua pob kws ua qib los yog ua nplej li nej pom ntawm no xwb. Tam sim no kuv tuaj txog rau ntawm no ces kuj tsis pom tus tswv teb ntawm no lawm, lawv kuj mus hlais nplej rau qhov twg lawm thiab, ces kuj tsis pom lawv thiab. Tej zaum lawv mus hlais nplej rau nram lub vos hav nram no lawm. Es peb ua ke yuav mus saib ntawm kuv tus tij laug lawv daim teb seb hnub no lawv ho tuaj pes tsawg leej. Cov nplej uas nej pom ntawm no nws tseem ntsuab ntsuab, nws pib daj xwb, es nws tsis tau zoo hlais pes tsawg. Ces hlais cov uas twb daj daj siav siav no nto nqob lawm. Tam sim no kuv yuav coj peb ua ke los mus saib kuv tus tij laug Vam Yeej Yaj. Hnub no nws thiab nws cov kwv tij phooj ywg niam laus niam hluas, lawv kuj tuaj xya yim leej kuj tsis coob pes tsawg thiab. Lawv tuaj hlais nplej. Hnub no los tshav kuj tsis tshua kub pes tsawg, ntuj kuj ntxoov ntxoov thiab zoo nkaus li yuav los nag. Tab sis lub caij tam sim no yog lub 9 hli 10 hli li no ces yeej tsis tshua los nag pes tsawg lawm. Txawm hais tias yuav los nag los los kob puav thiab yeej los nag ywg rau tej nplej kom uas tej nplej puv tau, thiab ywg rau tej nplej kom uas nws ho zoo tshaj qhov no thiab xwb. Yog li ntawd lub sij hawm no lawv hlais nplej zom zaws li nej pom ntawm no thiab lawv nquag plias xwb, vim rau qhov hais tias yuav maj hlais tej nplej no kom tiav thiaj li tau coj los mus ntim rau hauv txhab. Ntxiv no mus peb ua ke los saib ib tug niam tais los yog ib tug niam pog nws tuaj txiav taws rau ntawm kuv tus tij laug no nws daim teb. Tus niam tais no nws nqa tsuas nws tuaj txiav taws hauv daim teb no ces nws muab zoj li nej pom ntawm no, es nws kuj yog tias hnyav kawg nkaus thiab. Tej niam tej txiv lawv twb laus laus lawm los yeej tsis muaj tej me tub me nyuam, tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv lawv tuaj pab nrog ua li. Yog li ntawd, ua li uas sawv daws niaj hnub mloog Nkauj Pag Seev los yog mloog kwv txhiaj los xij, sawv daws niaj hnub nqees tej kwv txhiaj tej nkauj na hais tias laus npaum twg los tsis muaj tus pab ces yuav tau ua thiaj tau noj, es yuav khwv khwv nkag kaws li uas nej pom ntawm no. Tus niam tais no nws tuaj txiav taws ntawm lub roob uas kuv tus tij laug ua teb ntawm no, ces nws ev li uas nej pom ntawm no yuav ev mus xwb. Tsheb kuj tuaj tau thiab tiam sis mas yog tias ntau lawm no ces thiaj txaus tsheb thauj, yog tias yus ev me ntsis me ntsis xwb ces yuav yog yus lub xub pwg thiab yus lub nraub qaum ev xwb. Yog li ntawd daim teb uas nej pom ntawm no nyob rau tsaib ub los tau li peb xyoos los no kuv kuj tuaj ua ib zaug cog qib, qib kuj zoo kawg nkaus li. tau qib ntau kawg nkaus thiab xyoo ntawd kuv cog tag li ib hnab tawm, ces kuj tau li ntawm rau xya caum hnab qib thiab mas kuj yog zoo kawg nkaus. Cov av Pha Luam uas nyob rau sab nraum Pha Luam li nej pom ntawm no mas yog ib co av rog, yog av liab av rog. Nws zoo nplej kawg nkaus thiab zoo pob kws, koj cog pob kws tej ces tsis tham yuav laij rho tsheb laij los yog rho twm laij li. Koj cia li cog xwb ces nws yeej zoo thiab pob loj loj kawg nkaus li. Tab sis cov teb ntawm no ces neeg muab ua txhua txhua xyoo ces raws li nej pom ntawm no ces xyoo no kiag cov nplej yeej zoo tsis tshua pes tsawg thiab, nto nqob tsis tshua puv nqob pes tsawg thiab muab cog sib sib thiab xwb ces nws ho nyob rau puag saum caj qaum roob saum no ces nws qhuav kawg nkaus li, ces kuj yog tsis zoo pes tsawg li. Ntawm lub roob uas kuv thaij nej pom lawv hlais nplej ntawm kuv tij laug daim teb no mas puag yav tas los, thaum kuv txiv peb los nyob rau Nab Thuab ntawd peb tuaj ua rau lub roob ntawm no kiag li uas puas tab kuv thaij thawj thawj ntawd. Peb tuaj ua thawj thawj daim teb ces yog daim puas tab es kuv xub thaij ntawm hauv paus kiag ntawd, mas peb cog ib hnab xwb ces peb tau txog 100 tawm hnab nplej li, tau txog ob pawg peb pawg nplej li, es siab tshaj yus ntawd. Mas thaum peb tuaj ua thawj thawj ntawd mas hav zoov laus xwb. Mas muaj ib xyoos ntawd ces kuv thiab kuv ib tug tij laug uas nej pom ntawm no, nws thiab kuv wb nrog cov laus tuaj ua teb nraum no ces yeej tsis muaj neeg tuaj ua coob li lawm, ces peb hla lub roob uas nej pom ntawm kuv thaij tus ntxhais no, lub roob no sab nraum peb nraud tuaj rau ntawm no, hla hav zoov laus tuaj mus rau ntawm no xwb mas kuj tsis tau luag li. Thaum ntawd kuv txiv thiab kuv tus tij laug no wb ob leeg wb tseem me me, yeej tab tom paub ua teb thiab xwb los mas. Ces wb tuaj ua cov laus luag thiab es peb tuaj luaj hav ntoo laus thiab tej xwb mas ub yeej tsis tau luag kiag li. Cov laus thiab yus thiab xwb ces yus ib ob tug kwv tij nrog niam thiab txiv lawv tuaj ua liaj ua teb rau nraum no xwb mas. Thaum ntawd mas tsis muaj neeg ua li na, tsuas yog yus ib tswv los yog thiab xwb mas tuaj ua mas ub tsis tau luag li. Noog quaj ntsuag qees ho tsaus ntuj tej ces yeej tseem muaj hma muaj npua teb tej los nram tej qab teb luag teb tej, nas noog mas quaj cuag tsi xwb thaum ntawd na. Thaum ntawd xyov yog xyoo li cas lawm kuv kuj tsis nco zoo tab sis xyoo 1994 los yog 95 ntawd ntag na. Ces peb tuaj ua teb rau nraum no mas peb thawj yim neeg peb tuaj ua xwb mas, tuaj ua teb rau nraum no mas yeej tsis tau luag kiag li. Thaum ntawd mas yus tsis xav pw teb li thiab mas yus yeej tab tom yog me nyuam hluas 11 12 xyoos xwb mas tsis xav ua cov laus luag li mas ub cov laus yeej tsis tau luag li thiab mas. Yus yeej xav khiav los mus tsev thiab xwb no mas cov laus cem cem ces yeej ua tsis tau li cas kuj lam nrog cov laus pw teb lawm thiab xwb thaum ntawd na. Mas tej nplej li nej pom ntawm no ces lub sij hawm thaum xyoo 1995, 96 ntawd mas sawv daws tab tom tuaj ua liaj ua teb rau sab nraum no mas nplej zoo kawg nkaus li. Txij kiag li thaum peb ua ntawd los txog niaj hnub tam sim no ces lawv yeej muab tej teb no luaj ua quav poj tag ces ciam peev tas li yeej ua tsis zoo li lawm. Yog li ntawd lub sij hawm no peb los saib tus kwv uas nws hnav lub tsho dub no, nws muab txuas hlais nplej. Qhov nws muab txuas hlais nplej no vim rau qhov tias hnub no lawv cov liag tsis txaus ces nws kuj muab rab txuas no los mus hlais nplej li nej pom ntawm no xwb. Tej txuas no ces yeej ib txwm tsis tau muab coj los mus hlais nplej tab sis txawm li cas los muab los mus hlais yeej tau kawg. Yog yus paub hlais ces yus yeej hlais tau li uas nej pom ntawm no. Yog li ntawd niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua tus phooj ywg cov hnov thiab tshua, qhov kawg no zoo siab uas nej koom nrog kuv los txog rau thaum kawg nkaus no, vam hais tias nej txhua tus uas saib thiab mloog nej yuav ntsib txoj kev kaj siab thiab ntxiv no mus li yav tom ntej los nej ua yam twg yuav tau raws li nej lub siab xav lub siab ntshaw. Yog li ntawd ntxiv niaj hnub tam sim no mus rau lawm yav tom ntej yog kuv ho thaij tau tej yam tshiab los kuv ho mam li muab tso rau nej sawv daws tau saib thiab pom txuas ntxiv mus. Vam hais tias nej txhua tus yuav ua siab ntev koom nrog kuv txuas ntxiv thiab yuav soj qab taug kuv txuas ntxiv mus lawm yav tom ntej thiab xwb. Tshwj xeeb peb haiv Hmoob txhua leej txhia tus sawv daws nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj, kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab sawv daws tsuas muaj txoj kev sib hlub sib pab mus lawm yav tom ntej xwb, vim peb haiv Hmoob tseem tsawg tsawg, es kom sawv daws sib hlub sib pab thiab ua yam twg los tau raws li sawv daws lub siab xav xwb. Yog li ntawd kuv Hmoob Pom Kev los tso duab rau nej sawv daws tau pom li no xwb. Zoo siab rau nej sawv daws txhua tus uas koom nrog kuv, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.